Руслан Огарь – тренер першої категорії з кросфіту, призер чемпіонату Європи з гирьового спорту, професійний кросфіт-атлет. Всім привіт! Недавно демонстрував підтягування і отжимання. Сьогодні ми проведемо небольшу тренування по даним видам упражнення. Все, що нам необхідно, це перекладина і коврик. В своїх тренуваннях я предпочитаю інтервальний тренінг, тому нам необхідно таймер. Я его поставлю на 12 минут, каждый раунд по минуте. Первую минуту я сделаю 8 подтягиваний. После выполнения 8 подтягиваний, оставшееся время раунда – это у нас отдых. С начала новой минуты мы начинаем делать 10 отжиманий от пола. Сегодня я выполнил 12 раундов, 6 раундов подтягиваний, 6 отжиманий чередуя. При составлении тренировок учитывайте свой уровень подготовки, потому что данное количество повторений не всем может подойти.